วันนี้ จะได้พูดกันถึงเรื่องปฏิจจสมุปบาทจะเป็นไทยๆปฏิจจสมุปบาทะเป็นบาลีมันเป็นเรื่องที่แสดงให้เห็นว่าภพภาวะเกิดขึ้นอย่างไรจะควบคุมได้อย่างไรจะดับไปได้อย่างไรนี่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท Today we will speak about dependent origination, which in the Pali language is known as paticca samuppada. This matter of dependent origination demonstrates how bhava or existence, which we spoke about yesterday, how it arises, how it can be managed, and how it quenches or ends. แต่ควรจะทราบ หมายถึงว่าเรื่องนี้ มีความหมายกว้างถ้าจะเรียกมันก็เรียกว่าเป็น law หรือเป็น truth ของธรรมชาติถ้าใช้กับทุกสิ่งทุกอย่างไม่ยกเว้นอะไรมันก็เรียกว่าอิทัปปัจจยตาแต่ถ้าใช้เฉพาะสิ่งที่มีชีวิตเป็นแอนิเมตรู้จักสุขรู้จักทุกข์เป็นเช่นบีอิงอย่างนี้ก็เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทWe ought to consider this matter as being a law of nature, a fundamental principle, or the fundamental principle of nature. When speaking most broadly or universally, we speak of this law as itappajayata, which means conditionality. When we speak a bit more specifically about about sentient beings, conscious beings which feel pleasure and pain, then we call this law paticca samuppada or dependent origination. ถ้าเราใช้ เต็มตามความหมายมันก็กลายเป็นใช้กับทุกอย่างเป็นคอสมิกลอเลยจะธรรมชาติกับเรื่องทุกข์เรื่องดับทุกข์นี่มันก็เป็นปฏิจจสมุปบาทใช้เฉพาะสิ่งที่มีความรู้สึกได้สิ่งที่มันมีความรู้สึกได้นี่เราเป็นมนุษย์เรารู้สึกได้เรารู้สึกสุขทุกข์ได้เราจึงสนใจในฐานะเป็นปฏิจจสมุปบาทเนี่ยมากกว่าที่จะเป็นอิทัปปัจจยตา We can look at this principle as being the cosmic law.However, what is most relevant to our own lives is to approach it as dependent origination. That this law, as it applies to creatures which feel, which experience pleasure and pain, happiness and dissatisfaction. This is what is most relevant to our own lives.
มันเป็นเรื่องยากเรื่องยากเข้าใจได้ยากจนพระพุทธเจ้าเมื่อตรัสรู้แล้วใหม่ๆคิดว่าไม่ต้องสอนไม่ควรสอน ยากเกินไป สำหรับคนทั้งหลายแต่แล้วท่านมาคิดว่ามันมีบางคนที่อาจจะรู้ได้เข้าใจได้นี่ก็พยายามให้รู้ว่ามันคุ้มค่าไม่จะเป็นเรื่องยากแต่ถ้าทำให้เข้าใจได้มันคุ้มค่ามีประโยชน์ที่สุดดังนั้นท่านจึงได้สอนเรื่องนี้ท่านสอนเรื่องนี้ It's a very difficult and profound matter. So difficult that at first, after awakening to this law, the Buddha thought that it wasn't possible to teach it. But then he considered carefully and understood that there were some people, some beings who could understand this law. And so he decided to teach it to find the best way of teaching it. And in the end he decided it was worthwhile, that if taught properly, some people would understand, and this would make the effort worthwhile. พระพุทธเจ้าตรัสรู้ก็คือตรัสรู้เรื่องนี้แล้วมาสอนให้เขาสอนเรื่องนี้ดังนั้นพระองค์จึงตรัสว่าผู้ที่เห็นปฏิจจสมุปบาทนั่นคือผู้ที่เห็นฉันผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นเห็นฉัน This law of dependent origination is what the great awakening of the Buddha was about, the realization of this law. And the Buddha taught solely this law of dependent origination. This is so central in Buddhism that the Buddha said effectively, whoever sees dependent origination sees me. To see the Buddha, to truly see the Buddha means we must see dependent origination. ดังนั้นเป็นอันแสดงว่าพระพุทธเจ้ายังมีชีวิตอยู่ให้เราเห็นให้เราได้รู้จักแม้กระทั่งเดี๋ยวนี้แม้กระทั่งวันนี้ไม่ได้สูญหายไปไหนไม่ได้นิพพานอย่างหายไป It's as if the Buddha was still living now so that we could meet and know him, because it's still possible, it's always possible for us to see and understand this law, just as if the Buddha was still here to teach it. ดังนั้นเราจึงถือว่าเรื่องปฏิจจสมุปบาทนี้เป็นเรื่องหัวใจของพระพุทธศาสนา And so we take this principle of dependent origination as being the heart of Buddhism. เมื่อมันก็แปลกตรงที่ว่าหัวใจพุทธศาสนามันทำให้เรารู้จักตัวเราเองที่เราเรียกกันว่าตัวเราเองมีรู้จักชีวิตสิ่งที่เรียกว่าชีวิตของเราเองอย่างถูกต้องจนไม่มีปัญหา And so this law of Buddhism will enable us to know ourselves
to know our own lives to the degree that we will have no more problems. แต่เดี๋ยวนี้เราต้องการโดยเฉพาะว่าไอ้ความรู้นี้มันจะกำจัดความทุกข์ที่เกิดมาจากภาวะภพทั้งสามภพอย่างที่กล่าวมาแล้วเมื่อวานเรื่องนี้จะช่วยกำจัดความทุกข์มันเกิดจากภพทั้งสาม But here today we especially want to examine dependent origination to see how it can eliminate the dukkha, the pain that arises from the three kinds of existence which we discussed yesterday. เราจะต้องมองดูให้เห็นอย่างที่เราเห็นในวัตถุต่างๆเรื่องนี้เป็นเรื่องนามธรรมเป็นเรื่องจิตใจไม่มีรูปร่างไม่มีฟอร์มแต่มันก็มีส่วนที่จะเห็นได้คือมันเป็นแบบทางฝ่ายจิตฝ่ายวิญญาณหน่อยมันก็มีอย่างไรมันมีอะไรแล้วมันก็มีอย่างไรนี่เรียกว่าจะเห็นปฏิจจสมุปบาทนั้นจะต้องเห็นในสตรีมคือกระแสที่ไหลไปของสิ่งนี้แล้วมันก็มีเป็นรอบๆเป็นเซอร์เคิลเป็นรอบในชีวิตประจำวันของเรามันไหลอยู่เป็นรอบๆในชีวิตประจำวันของเรา We need to see this fact of dependent origination as if it were some material object which we hold in our hands right in front of us. We need to see it in such a tangible way, although it is something immaterial. It's not a physical matter, but a spiritual one. We need to tangibly experience the fact that of its constant flow or stream. Dependent origination is a stream that's flowing throughout our lives. But it flows in a circle. It constantly recycles. And so we need to experience this fact of this stream or this stream of cycles of circles as it happens in our life right now. ในหนึ่งรอบนั่นเราอาจจะแบ่งออกได้เป็น12ส่วนเป็นธรรมะ12อย่างอย่างนี้ส่งเสริมอย่างนี้อย่างนี้ส่งเสริมอย่างนี้อย่างนี้ส่งเสริมอย่างนี้อาการที่ส่งเสริมให้เกิดขึ้นมานี่เรียกว่าอาการนี่มันก็มี11อาการมีสิ่ง12สิ่งส่งเสริมให้เกิดกันขึ้นตามลำดับนี้12อาการ11อาการของ12อย่างมีอาการส่งเสริมกัน11อาการถ้าจะมองเป็นวัตถุก็มองอย่างนี้ In every cycle there are 12 things or 12 conditions, and each condition supports and promotes the next one. So the first promotes the second, and then those promote the next, which promotes the next, stage by stage, step by step. We need to see this flowing cycle in these 12 aspects or these 12 conditions which arise, supported by the previous ones. And these 12 are linked or joined by
11 aspects of this promoting of the power of concocting. So there are the 12 objects or things, the 12 conditions, and then the 11 activities of conditioning which link them, one always promoting the next, and this flows on endlessly in cycles. ใน12ส่วนนั้นมันมีส่วนที่เป็นภพคือภาวะอยู่ด้วยใน11อาการนั้นมันมีอาการที่อุปาทานปรุงแต่งให้เกิดภพรวมอยู่ด้วย1อาการมันมีภพรวมอยู่ในนั้นมีอาการที่ปรุงให้เกิดภพก็รวมอยู่ในนั้นในวงแห่งปฏิจจสมุปบาท Among those 12 things or conditions, one of them is bhava, the different kinds of existence we discussed earlier. And in the 11 activities of promotion of conditioning, there is the activity of upadana, attachment, conditioning, concocting, bhava. So in every cycle of dependent origination, there is the condition of bhava and there is the concocting of it. สำหรับพวกเราที่กำลังศึกษาอยู่นี่กำลังศึกษาค้นคว้าอยู่นี่ มันจะมีลักษณะเหมือนกับฟิลโสฟีเป็นฟิลโสฟีแต่ถ้าสำหรับผู้ที่ถึงแล้วเห็นแล้วควบคุมได้แล้วคือเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ยมันก็เป็นมีลักษณะเป็นวิทยาศาสตร์โดยสมบูรณ์มันจะเป็นฟิลโสฟีแก่คนที่ยังไม่เข้าถึงไม่ประจักษ์แล้วมันจะกลายเป็นวิทยาศาสตร์แก่ผู้ที่เข้าถึงและประจักษ์แล้วนี่มันมีอยู่เป็น2ขั้นตอนอย่างนี้คอยสังเกตดูให้ดีๆ Now for us who are studying dependent origination in this way but have not yet realized it fully, seen it clearly, this is kind of a philosophy. Our understanding is on the level of philosophy. But for those who have seen dependent origination totally, completely, thoroughly, such as the arahant, the human beings who have totally transcended dukkha, for them it is a science. It is purely a science. So we can understand dependent origination on two levels. For us now it's more of a philosophy. But ultimately it is to be understood as a science. This is something to observe carefully. ที่นี่เราจะมาดูกันให้เห็นปฏิจจสมุปบาทนะในลักษณะที่เป็นสตรีมก็ตามเป็นเซอร์เคิลก็ตามที่มันมีอยู่ในชีวิตประจำวันของเราแต่ละวันละวัน So now we'll look at dependent origination, whether as being a stream or as being a circle, as it occurs in each day of our lives. เรามี ตาหูจมูกลิ้นกายใจอยู่ข้างในในตัวเราแล้วก็มีสิ่งที่จะมากระทบกับตาหูจมูกลิ้นกายใจอยู่ข้างนอกนั่นก็คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์
นี่สิ่งที่มีอยู่ข้างนอกจะมากระทบกับสิ่งที่มีอยู่ข้างในคือตาหูจมูกลิ้นกายใจขอให้ท่านพยายามทำความรู้จักกับตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่ดีๆถ้ามันจะมีอะไรที่มากระทบเป็นคู่กันได้โดยง่าย We have within us eyes, ears, noses, tongues, bodies, and minds, these 6 senses within. And outside are the things which stimulate the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind, namely forms, sounds, odors, taste, flavors, touches, and mental objects. So there are the inner senses and the outer objects which stimulate them. We need to observe these as they happen to us. เรายกตัวอย่างมาศึกษาเฉพาะเรื่องตาเรื่องแรกในทั้ง6เรื่องตาก่อนน่ะถ้าเข้าใจเรื่องตาก็เข้าใจได้ทุกเรื่องเพราะมันเหมือนกันเมื่อตากระทบกับรูปที่มากระทบตามันก็เกิดไอ้ consciousness ขึ้นทางตา consciousness ไม่ได้เกิดอยู่ตลอดเวลาจะเกิดต่อเมื่อมีของข้างนอกมากระทบของข้างในนี่ตานี่รูปมากระทบกันก็เกิดไอ้ consciousness ทางตาขึ้นมา So when the eye is stimulated by some form, there's the eye, and when some form stimulates it, then consciousness arises based on the eye. We call this eye consciousness. Consciousness doesn't exist all the time as just kind of some steady thing. But consciousness arises when the eye is stimulated by a form. For example, we're using the example of the eye to begin with. เราก็ได้เป็น3อย่างขึ้นมาคือ the eye, the form, and consciousness 3อย่างนี่เมื่อ3อย่างกำลังมาทำหน้าที่ด้วยกันอยู่รวมกันอยู่ฟังก์ชันอันนี้เรียกว่าผัสสะหรือ contact ผัสสะ So there are these 3 things: the eyes, the form, and eye consciousness. When these 3 things then function together, when they work together, we call that phassa or contact. The meeting and functioning together of these 3 things is called contact. ที่ contact นี่มันก็เกิดมีเป็น2อย่างคือ contact ของผู้รู้ธรรมะกับ contact ของผู้ไม่รู้ธรรมะหรือจะเรียกว่าผู้รู้ปฏิจจสมุปบาทกับผู้ไม่รู้ปฏิจจสมุปบาทมันก็กลายเป็น contact ของคนโง่ประเภทหนึ่งแล้ว contact ของคนรู้หรือคนฉลาดอีกประเภทหนึ่ง There are 2 kinds of contact. There's the contact of the one who knows the Dhamma, and there's the contact of the one who doesn't know the Dhamma. Or we can say there's the contact of the one who understands dependent origination and the contact of the one who doesn't understand dependent origination. Or more simply, there is the contact of the person who is ignorant contact, and there is the contact of one who is truly intelligent or wise contact. เห็นได้ว่ามันเกิดเป็น2ทางขึ้นมาแล้วไอ้ทางที่ไม่รู้ของผู้ไม่รู้ก็คือคนทั่วไปที่ยังไม่รู้
อันนี้มันจะนำไปในทางที่จะให้เกิดปัญหาให้เกิดความทุกข์ซึ่งเราเรียกว่าให้เกิดภพหรือภาวะขึ้นมาในตอนท้ายแต่ถ้ามันเป็นคอนแทคของผู้ที่ฉลาดมันไม่ไปทางนั้นมันจะหยุดเสียแล้วก็รู้ถูกต้องแล้วก็จัดการตามที่จะต้องจัดโดยไม่ต้องมีภาวะไม่มีความทุกข์ไม่มีอะไรนี่มันแยกทางกันเดินอย่างนี้เราจะเลือกเอาทางไหน So contact is kind of a fork in the road. There's a choice. One can go one way or the other. One way is that of ordinary people, which means all of us, people who are still ignorant about dependent origination, people who really don't know how things work. For the ordinary ignorant person, then contact leads to bhava, to the kinds of existence we've mentioned, which then is the basis for dukkha, for painful experience. However, there's another way, the path of the truly intelligent person. And this doesn't lead to falling into any of these existences. And so there's no dukkha coming out of it. So there's kind of a crossroads. The mind has a choice which way it will follow. ที่ก็ดูต่อไปคอนแทคโง่ของคนโง่มีคอนแทคโง่มันก็ให้เกิดไอ้ feeling เวทนาที่โง่คือเวทนาที่จะหลอกให้เห็นเป็นบวกหรือเป็นลบเพราะเขาโง่มาจากคอนแทคแล้วเขาก็มาโง่ตอน feeling ที่เขาลงเห็นเป็นบวกหรือเป็นลบแล้วก็จะเป็นเวทนาโง่ถ้าฉลาดอย่างยิ่งแล้วจะไม่รู้สึกให้หลอกเป็นบวกหรือเป็นลบเนี่ยคอนแทคโง่ให้เกิด feeling ที่โง่ Now we'll look a bit further at what happens on the ignorant branch of the path, or about this little road. If there's ignorant contact, it leads to the arising of ignorant feeling, or vedana. Feeling is called vedana. And when this feeling is ignorant, it tricks us into feeling positive and feeling negative. So ignorant contact tricks us into feeling positive and negative. However, if it's intelligent, one doesn't get tricked into positive and negative feeling. ต่อไปก็เวทนาโง่มันก็ให้เกิดตัณหาคือความต้องการที่โง่ในความต้องการที่โง่เราเรียกว่าตัณหา craving หรือ desire นี่เป็นความต้องการที่โง่ถ้ามันโง่มาแต่ feeling มันก็มีความต้องการที่โง่แต่ถ้ามันฉลาดมาแต่ feeling แล้วมันต้องการที่ฉลาดมันเป็น aspiration มันไปทางนู้นมันไม่ใช่ craving มันไม่ใช่ desire นี่เขาให้รู้ว่าเมื่อ feeling มันโง่มันก็เกิดความต้องการที่โง่ desire ในชีวิตประจำวัน Now if the feeling is ignorant, then it leads to ignorant desire, which we call tanha. You can call it craving or desire. Because the mind is ignorant in feeling, then the wants that arise from this feeling are also ignorant.
that is desire. However, if the feeling is not ignorant, if it's wise, then any want that arises from it is also wise, which we don't call desire, we call it wise want or aspiration. There's an important difference between aspiration and desire. One comes out of intelligence, and the other results from ignorance, especially ignorance regarding feeling. มันต้องโง่เสร็จแล้วนะมันต้องโง่มาเสร็จแล้วมันจึงจะเรียกว่า desire or craving the want นะถ้ามันโง่มาเสร็จแล้วมันมีชื่อว่า craving บ้าง desire บ้างถ้ามันไม่โง่มันเป็น aspiration ไป the want ในความอยากแยกทางกันเดินตอนนี้นี่ตามธรรมดาเราก็ไม่รู้ เราก็มีกันแต่ความต้องการที่โง่คือ desire ในชีวิตประจำวัน It's already ignorant. That's why we call it desire. It's arises once it's arisen, it's ignorant, and this is called desire. There's no ignorance involved, then we call it aspiration. So there's desire, or we could say want, takes two paths also. If want takes the path of ignorance, we call it desire. If it follows the way of intelligence, we call it aspiration. However, because we're currently ignorant, because we don't understand things yet, our want is always ignorant. That is, for us, there is only desire. ความต้องการที่โง่ความต้องการที่เป็นความโง่เป็น desire นี่มันทำให้เกิดต่อไปคืออุปาทานความยึดมั่นถือมั่นโดยเฉพาะกันใน feeling เป็นต้นเนี่ยนี่มัน attachment อุปาทานมันได้เกิดขึ้นมาจากความต้องการที่โง่ความต้องการที่โง่เราโง่ในสิ่งใดก็จะมี attachment ในสิ่งนั้นในความเป็นบวกก็ตามในความเป็นลบก็ตามมัน attachment ได้เท่ากัน Now when there is this ignorant desire, it leads further to attachment. The ignorance of desire leads to the further ignorance of attachment, which means grasping at the positive or grasping at the negative. And so in the ignorance there arises attachment or upadana, which is always ignorant. There's no such thing as wise attachment. ตอนนี้จะมาถึงไอ้สิ่งที่เรียกว่าภาวะ attachment attach ที่กามเป็น sexual attachment ก็เป็นภาวะเป็นกามภพอย่างที่ว่านั่นแหละถ้ามัน attach ใน form pool attachment มันก็ attach ในรูปภาวะถ้ามัน attach ในสิ่งที่ไม่มีรูปเป็น formless attachment มันก็เกิดรูปภาวะอย่างที่เราพูดมาแล้วโดยละเอียดสว่างพบทั้งสามเกิดขึ้นที่ตรงนี้ And this brings us to bhava. Through attachment there arises bhava. If there's attachment to sex, this leads to sexual bhava or sexual existence. Kama bhava. If there's attachment to formness, then this leads to the formish existence.
rupa, bhava. And if there's attachment to the formless, to what has no form, or the immaterial, this will lead to formless existence, arupa bhava. So, whatever kind of attachment there is, or whatever we attach to, will lead to a corresponding existence. And this existence is always ignorant. จะต้องย้ำตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งที่พูดมาแล้วว่าบางเวลาแม่บ้านเขาไปยุ่งอยู่กับพาร์ทเนอร์สามีแล้วมันเป็นเรื่องกามภาวะมีจิตใจเต็มไปด้วยความรู้สึกทางกามบางเวลาแม่บ้านก็ไปสนใจเรื่องลูกเรื่องทรัพย์สมบัติข้าวของเงินทองที่มันมีเป็นวัตถุไม่ใช่กามนี่เขากำลังอยู่กับรูปภาวะและบางเวลาแม่บ้านเขาไปคิดถึงเรื่องความตายเรื่องจะตายไปจะมีบุญมีบาปมีกุศลอะไรหรือแม้แต่เขาจะคิดเรื่องเกียรติยศชื่อเสียงอะไรของเขาอย่างนี้ซึ่งเป็นนามธรรมนี่เขากำลังอยู่กับอรูปภาวะ attachment ให้เกิด existence ในสามรูปแบบอย่างนี้ We'd like to remember our housewife from yesterday. When she's busy with her husband, there's this attachment to sexuality. This concocts or brings up the sexual existence. When she's involved with the kids or the house possessions, material things which are not sexual. It's a material thing, but there's not any sex involved. Then that attachment brings up the formish existence. And then sometimes when she's not involved with anything sexual or anything material, but with ideas of goodness or a good reputation or beauty and things like this, then this kind of attachment brings up formless existence. So, in whatever kind of involvement there is, this attachment brings up the corresponding kind of existence. ทีนี้เราก็ลองมองดูที่ว่าภาวะชนิดไหนที่จะไม่เป็นทุกข์ภาวะที่เกี่ยวกับกามมันก็มีปัญหาอย่างที่เรื่องกามทั้งหลายอย่างที่รู้กันอยู่ยุ่งยากลำบากหรือเป็นทุกข์หรือตายก็มีภาวะที่เกี่ยวกับวัตถุล้วนๆเกี่ยวกับลูกเกี่ยวกับสมบัติเงินทองแก้วแหวนเพชรพลอยมันก็มีปัญหาหนักอกหนักใจเกี่ยวกับวัตถุล้วนๆนี่มันเป็นอรูปภาวะเรื่องอำนาจวาสนาเรื่องชื่อเสียงเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องกุศลต่างมันก็มีปัญหาลำบากยุ่งยากเกี่ยวกับเรื่องเหล่านั้นมันพบทั้งสามชนิดมันให้เกิดปัญหาอะไรให้เกิดความทุกข์เกิดความหนัก burden of life พอกันทั้งนั้นเลยมันเป็นว่าไม่ต้องสงสัยเลยพบทั้งหลายให้เกิดความทุกข์เป็นความหนักขึ้นมาแก่ชีวิตนั้นดูตรงนี้ให้มากให้เข้าใจตรงนี้แหละมันเป็นตัวปัญหาสำคัญของเราไปให้สนใจศึกษาเป็นพิเศษ So now let's look at which kind of existence doesn't bring suffering. Are any of which kind of existence is free of suffering?
we look at sexual existence, we all know all the effort, the nervousness, the waiting, the disappointment, the heartbreak, the worry, anxiety, all the effort and busyness that goes into or that is concerned with sexual existence. We all know from our own experience that sexual existence involves many difficulties and problems. As for formish existence, our possessions, our wealth, we have to work hard for these things. We have to struggle to protect them. We worry that the government is going to take too much taxes or there's thieves. We have to get insurance policies. And so these involve lots of effort, sweat, worry, and so on. And so they are caught up in many kinds of problems as well. And then formless existence, things like honor, power, fate, fortune, virtue, vice, sin, and these things. They also involve a lot of effort, concern, worry, take up our time, and they too create many problems. So you'll see that all kinds of existence are fraught with trouble. They all involve problems which are experienced by us as dukkha. ที่จะต้องดูให้ดีเป็นพิเศษก็ตรงนี้ที่ว่าพบภาวะถ้าเป็นภาวะแล้วต้องมีความทุกข์ไม่มีทางที่จะช่วยได้น่าจะเล็กที่สุดมีส่วนเล็กปาร์ติเคิลเล็กที่สุดนิดที่สุดมันก็ยังต้องมีความทุกข์พระเจ้าท่านเปรียบข้อนี้ไว้ว่าเหมือนกับอุจจาระมันเหม็นแม้มันจะมีน้อยที่สุดจนไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนมองไม่เห็นมันก็ยังเหม็นจริงๆว่าขึ้นชื่อว่าภาวะแล้วจะต้องมีความทุกข์เหมือนอุจจาระแม้แต่นิดหนึ่งจนมองไม่เห็นมันก็ยังต้องเหม็นอย่างนี้เป็นต้นขอให้เข้าใจก่อนนี้ให้เข้าใจภาวะนี่ดีๆไม่ว่ามันเป็นทุกข์ชนิด Something we need to understand about bhava is that even if wherever there is bhava, there will be dukkha. Even if there's just a little existence, there will be some dukkha. So even the itsy-bitsiest little bit of existence will have some dukkha involved. The Buddha compared it with excrement. Even a small bit of excrement or feces will stink. Even if it's so small you can't see where it is, maybe somewhere on your hand or something, you can't see it, but still it stinks. Buddha used this to point out that even a tiny bit of bhava brings dukkha. นี่เป็นเรื่องของคนธรรมดาทั่วไปที่จะดูถึงเรื่อง ของคนที่ดีกว่าธรรมดาดูดีกว่าธรรมดาเป็นโนเบิลดีขึ้นไปกว่าธรรมดา เพราะว่าคนนี้เป็นนักบวชเป็นเฮอร์มิตเป็นฤาษีเป็นอะไรก็ตามเป็นผู้ปฏิบัติทางจิตใจแล้วเขาก็ปฏิบัติสมาธิโดยเอาสิ่งที่เป็นรูปธรรมมีฟอร์มนี่เป็นอารมณ์ของสมาธิเขาได้สมาธินี้แล้วเขาก็มีความสุขแบบที่ว่าเป็นสมาธิที่เกิดมาจากสิ่งที่มีรูป
เขาก็ยินดีมีความสุขยินดีมีความสุขอย่างนี้ก็เรียกว่าเขาอยู่ในรูปภาวะชั้นสูงมีภาวะที่มีรูปชั้นสูงที่ว่าอีกคนหนึ่งเขาเอาอารูปสิ่งที่ไม่มีรูปมาเป็นอารมณ์ของสมาธิเขาก็ประสบความสำเร็จเขาก็ได้รับความสุขที่สูงไปกว่านั้นอีกสูงไปกว่านั้นอีกแต่ยังคงเป็นอรูปภาวะแม้ว่ารูปภาวะอรูปภาวะของผู้บำเพ็ญสมาธิชั้นสูงอย่างนี้ไอ้ภาวะอย่างนี้ก็ยังเป็นทุกข์เมื่อเขายึดมั่นถือมั่น attachment ในภาวะของเขาแล้วเขาก็ต้องเป็นทุกข์เหมือนกันเหมือนกับคนธรรมดาแม้จะเป็นเรียกว่าพรหมอยู่ในพรหมโลก attach ในภาวะอย่างนี้ก็เป็นทุกข์เหมือนกันเป็นชื่อว่าเพราะภาวะแล้วก็ต้องเป็นหนักและทุกข์มีความหนักและทุกข์แล้วก็เหม็นNow, what we've been talking about is the situation with ordinary people like us. Next, let's take a look at a somewhat better level or a higher level of human being. We can speak of the hermits, the munis or sages who have left aside the ordinary household life and have trained their minds deeply in meditation. Some of them take some form, some material object as the subject of meditation. And then through that, they develop states based on these material objects. And they find great joy, great delight in these states of deep concentration and absorption. These are the highest levels of rupa bhava, of formish existence, the form existences which develop from deep meditation into deep concentration on material objects. Further than that, there are those hermits or sages, whatever, who have taken formless objects and developed very deep meditation, concentration on these. And this leads to the highest kinds of formless existences. There's great delight, great kind of bliss in these states. So they lead to the highest kinds, the most refined kinds of formless existence. But notice here that these very skillful meditators are still involved in existence. If there's attachment to the formish existences, then there is dukkha in that. If there's attachment to the formless existences, then there is dukkha, there is pain in those. Even if they're the highest kinds of formless existences, those of the Brahma gods, you might compare them to being in Olympia, on the top of Mount Olympus. Even those highest formless realms are still dukkha, if there is any attachment. เพื่อเข้าใจง่ายเรามาพูดกันในลักษณะที่เรียกว่าสวรรค์ heaven สวรรค์
กันดีกว่าเราจะพูดว่าแม้ในโลกนี้ก็มีสวรรค์และในโลกอื่นที่ไหนก็ไม่รู้ก็มีสวรรค์ที่โลกนี้กันก่อนเมื่อเรามีกามารมณ์สมบูรณ์อย่างยิ่งนี่ก็เป็นสวรรค์ที่เป็นในกามภวะแล้วเราก็มีความสุขเกี่ยวกับวัตถุสิ่งของต่างๆครบถ้วนบริบูรณ์อย่างยิ่งก็เป็นสวรรค์เรื่องรูปภวะเรามีชื่อเสียงมีอำนาจวาสนามีอะไรที่เป็นในนามธรรมนี่เราก็มีอรูปภวะก็เป็นสวรรค์เหมือนกันนี่สวรรค์ที่จะเอาเห็นกันง่ายๆที่นี่จะถ้าจะพูดตามธรรมเนียมตามคัมภีร์ออร์โธดอกซ์ทรดิชันนั่นจะมีสวรรค์ที่โลกอื่นสวรรค์โลกนั้นเต็มไปด้วยกามารมณ์ก็เรียกว่ากามภวะแล้วสวรรค์อีกอันหนึ่งเต็มไปด้วยความสุขที่เกิดจากรูปธรรมรูปสมาธิก็เป็นสวรรค์ให้รูปภวะแล้วสวรรค์อีกอันหนึ่งอรูปภวะเขาจะเจริญสมาธิไปเกิดเป็นพรหมคำนี้คงจะแปลยากสำหรับภาษาอังกฤษในกามเนี่ยต่ำมากแล้วแต่รูปก็สูงขึ้นมาอารูปก็สูงขึ้นไปแม้สวรรค์ที่อื่นสวรรค์โลกอื่นที่อื่นนั้นก็ยังเป็นทุกข์สวรรค์ที่นี่ก็มีความทุกข์สวรรค์ที่โลกอื่นที่เรายังมองไม่เห็นที่ได้เพียงจะได้ยินได้ฟังก็เป็นทุกข์นี่เรียกว่าแม้แต่สวรรค์ก็เป็นทุกข์พระอรหันต์ต้องเลิกต้องพ้นต้องเหนือสวรรค์เหนือกามภพรูปภพอรูปภพจึงจะเป็นพระอรหันต์สูงสุดเป็นบุคคลสูงสุดสรุปความว่ามันต้องเหนือสวรรค์ทุกความหมายเหนือสวรรค์ในทุกความหมายจึงจะเป็นผู้ที่หลุดพ้นออกมาได้เหนือสวรรค์ทุกความหมาย Let's speak in terms of heaven or paradise. There can be heaven here in this life, in this very world. When there is joy and delight in sexuality, then one is in a sexual heaven, right here in this world, right in this very lifetime. One is in one of the sexual, sensual paradises. Or if we speak more traditionally, if we take the conservative view, then there's some sexual heaven somewhere, some other world, someplace, we don't know exactly where, but there's some sexual paradise somewhere. Both of these are dukkha. If you examine them, the sexual heaven right here, or the sexual heaven in some other world, some other place, both of them are painful. If we go a little further back in this world, there is the heaven of wealth, of possessions, the paradise of material things. And this too is dukkha. Even the highest kinds of formish heavens and paradises, those that come from meditating on material objects, these too are dukkha. Or even if we speak of the formish paradises, who knows where, that the conservative approach is interested in, those too are dukkha. Beyond the formish heavens, there are the formless heavens. In this world of honor, fame, delighting in praise, flattery, and so forth,
or the highest kind of deep concentration on formless meditation objects. These too are dukkha. Even in those other worlds of the orthodox, even to be a Brahma god, this might be hard for Westerners to understand, but in the Indian conception, there are these various realms of heavens, of paradises, which become more and more refined. And the lower kind of sexual realms, they speak of the angels living there. But in the higher levels, they speak of the Brahma gods. And the highest are the formless, lustrous, radiant Brahma gods. It might be something like in the West, in Judaism and Christianity, they speak of thrones and powers and dominions. There are like 9 levels of heavenly beings. There's 30-something of them in the traditional Indian conception. Whether it's in this world or other worlds, sexual paradises, formish paradises, formless paradises, all of them are dukkha. If there's just the least little bit of bhava, there will be dukkha in all these kinds of paradise. คุณมาดูสวรรค์ที่นี่ The only way to be free of dukkha is to be beyond all of these paradises, to transcend all of these heavens. This is the only way there is total freedom and peace. This, which means the arahant, the perfected human being who isn't tricked by any kind or level of paradise. ที่นี่มาดู สวรรค์ที่นี่กันดีกว่านะมันเข้าใจง่ายมันเห็นชัดดูเพื่อนของเราเพื่อนของเราโดยมากหนุ่มสาวโดยเฉพาะเขาก็มีสวรรค์ที่นี่กันในเรื่องกามารมณ์ลงทุนทุกอย่างเพื่อกามารมณ์ใช้เงินใช้ทองมากเพื่อกามารมณ์ก็อยู่ในกามภพอย่างนี้ไม่เท่าไรสวรรค์นั่นแหละมันก็กัดเอาความลำบากยุ่งยากเพราะกามารมณ์ค่าใช้จ่ายหรืออะไรเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นแย่งชิงกันอิจฉาริษยากันสวรรค์กามารมณ์นี่มันก็กัดเอาเพื่อนของเรากำลังเป็นอยู่มากในโลก ที่นี่สวรรค์ที่สูงขึ้นไปเขาประสบความสำเร็จในการสมรสในการแต่งงานและมีลูกมีทรัพย์สมบัติอะไรต่างๆสารพัดอย่างนี่เขาเรียกสวรรค์ที่เป็นรูปภพเขาก็ยุ่งยากลำบากเท่าที่เขามีมากเขามีมากเท่าไรก็ยุ่งยากใจลำบากใจเท่านั้นแหละเว้นไว้แต่เขาจะมีธรรมะนะนี่ไม่เดี๋ยวนี้ไม่มีธรรมะคนธรรมดาไม่มีธรรมะไอ้สวรรค์เรื่องรูปภพนี่ว่ากัดเอาเป็นบ้าฆ่าตัวตายกันก็มีมากเพราะเรื่องทรัพย์สมบัตินี่ต่อไปชั้นหนึ่งเป็นเรื่องทางจิตใจล้วนๆมีเกียรติยศมากมีชื่อเสียงมากโนเบิลไพรส์ตลอดเวลาที่นั่นที่นี่เขายินดีเขาเป็นสวรรค์อรูปภพอย่างนี้มันก็กัดเอาจะทำให้เขายึดมั่นถือมั่นมีความหวงมีความหนักอกหนักใจเขาจะต้องรักษามันไว้รักษาเกียรติยศมันเหล่านี้ไว้สวรรค์ชนิดนี้มันก็กัดเอาสวรรค์กามารมณ์ก็กัดสวรรค์ในรูปล้วนๆก็กัดสวรรค์ไม่มีรูปมันก็กัดดูกันที่นี่พยายามเข้าใจข้อนี้เถอะจะเข้าใจคำว่าภพแล้วมันก็กัดเอา It's best to look at the heavens in this life, in this world. It's more easy to understand and more relevant.
Just take a look around at our friends, especially those who are young men and women, and we see them scrambling after the sexual heavens, trying very hard, spinning around in the sexual paradises. And as soon as one gets one of these sexual heavens, before long it bites. It's not very long that the sexual existence bites, because there's jealousy, there's envy, there's competition, there's anxiety that one's lover will leave one, or one's lover doesn't smile and one gets depressed or gets angry. One doesn't get the attention one wants. And so very quickly the sexual paradises turn around and bite us. After a while, maybe one gets married, and there are children, a home, and the various possessions. And then when one has this formish paradise, before long it bites as well. One has to pay the bills. One has to punch a time clock to earn the money to pay the bills. One worries about the children, whether, finding good schools for them, whether they behave properly, dressing them. One, has to worry whether one's furniture is up to date, whether it's getting scratched, it has to be cleaned. At least one has to work hard to find a maid or a parking place for one's car, and on and on and on. So the formish existences bite as well. Even the formless paradise, when one is famous, like a movie star, one is honored, one gets the Nobel Prize. And then there's tremendous pressure to live up to expectations, to protect one's reputation. One's in the formless paradise, one's world famous, one gets the highest honors. But there's pressure, there's expectation, there's anxiety that one might make a mistake or flub up, that one's reputation will drop, that one will no longer be number one on the pop charts, and all this. And so the formless paradises, they too bite their owner. Whatever kind of heaven it is, sexual, formish, or formless, every kind of bhava turns around and bites. There's not any kind of bhava that is free of dukkha. Now the person with Dhamma can, say, have a family and have a home without any problems. If a person really has Dhamma, taking care of the home, the car, paying the bills, having a job, that won't bite, that won't be a problem. Or even being famous, getting the Nobel Prize won't be a problem for the person who truly has Dhamma. Unfortunately, ordinary people don't really have Dhamma, and so all of these things become problems. There's even competition to get the Nobel Prizes and things like that. All these paradises will bring dukkha. นี่ขอให้ศึกษาจนมองเห็นว่าในสวรรค์ทุกชั้นหรือในภาวะทุกชนิดนะมันมีสิ่งที่กัดคือความทุกข์มันกัดเหมือนกับถูกกัดเรียกว่ากิเลสหลายระดับจะเป็นกิเลสแล้วก็กัดทั้งนั้น
มีสิ่งที่จะกัดให้เจ็บปวดในสวรรค์ทุกชั้นหรือในภาวะทุกๆชนิด We must observe and see that in all the heavens, in every heavens there are things that will bite. There are defilements that will make us ache, that will give us headaches and pains in the neck. In every kind of existence, there are things, there's anger, there's envy, there's competition, confusion, worry, and so on. In all of the heavens there is pain. One cannot escape pain, even in the highest heaven. ในสวรรค์หรือภาวะทุกๆชนิดมีสิ่งที่จะกัดนั่นอยากจะขอยกตัวอย่างมาให้เห็นเป็นเครื่องกำหนดง่ายๆสัก10 อย่าง10เดียวก็พอขอตั้งใจฟังให้ดี In every heaven, in every kind of existence, there are things that bite us, things that make us suffer. We'd like to mention a few clear, simple examples of these, which you can see quite easily. We'll mention around 10 of them. ในสวรรค์หรือในภพภาวะทุกๆชนิดทุกๆอย่างมันมีความรักปัญหาเกี่ยวกับความรักท่านทั้งหลายเข้าใจกันดีอยู่แล้วเพราะเคยรักมาแล้วมีความรักที่จะกัดตามแบบของความรักนี่เรียกว่าความรักเราพูดกันทีละข้อความรักก่อน In all the different forms and kinds of heaven, in all the different levels of existence, there is love. There's some kind of love in every one of the existences. You all know what love is. You all know how love bites, how heavy love can be. So this is the first example. We'll mention them one by one. ถัดมาก็เป็นเรื่องของความโกรธถ้ามันมาในทาง positive มันก็รักมาในทาง negative มันก็โกรธเรียกว่าความโกรธมันก็กัดเอาเพราะว่าท่านก็เคยโกรธมาแล้วความโกรธมันกัดอย่างไรความโกรธมันกัดข้อที่สอง Next is anger. When there's positive, we love it. When there's negative, we get angry. And then anger bites. There's anger in all the levels of heaven, and they all bite. You know what this is like. You've all been angry before. You know how anger bites. This is the second example. ข้อที่สามก็ความเกลียดบางทีเกลียดยังไม่มีเหตุผลเกลียดด้วยความโง่มันเกลียดไปได้หมดรำคาญไปได้หมดเป็นความเกลียดท่านก็เคยเกลียดมาแล้วมันเกลียดอะไรสิ่งนั้นแหละมันกัดเกลียดอะไรสิ่งนั้นแหละมันกัดนี่เรียกว่าความเกลียด The third is hate. Hating without any reason. So full of hate that we're totally annoyed, totally upset. We can't stand anything when there is hatred. This occurs in all the kinds of existence. It makes it very difficult to be there. Hatred is the third example. สิ่งที่สี่ก็คือความกลัวอย่างโง่เขลากลัวอย่างไม่มีเหตุผลมันก็มีความกลัวที่กลัวอยู่ในที่ทุกคนทุกแห่งกลัวความยากจนกลัวอะไรต่างๆมีชื่อเสียงก็กลัวจะเสียชื่อเสียงมีทรัพย์สมบัติก็กลัวจะสูญเสียทรัพย์สมบัติเศรษฐีฆ่าตัวตายเพราะกลัวว่าจะยากจน
เรียกว่าความกลัวอย่างโง่เขลากลัวไปเสียทุกสิ่งทุกอย่างเบียดเบียนจิตใจกัดจิตใจคือความกลัว Next is fear. Foolish, irrational fear. In all the kinds of existence there is fear, such as the fear of poverty, the fear of losing one's lover, the fear of having something stolen or lost or destroyed. Or the person who's famous is afraid of losing their fame. There are millionaires who commit suicide because they're afraid of becoming poor, and so on. In all the kinds of existence there is fear. ที่ห้าความตื่นเต้นเขาอยากจะมีอะไรมากระตุ้นจิตใจให้มีความตื่นเต้นพวกฝรั่งมาเที่ยวเอเชียนี่ก็มาแสวงหาสิ่งที่ทำให้ตื่นเต้นอยู่ที่บ้านไม่ได้ต้องไปดูกีฬาต้องซื้อของแปลกๆคูเรียสต่างๆมาทำให้จิตใจตื่นเต้นไม่มีที่สิ้นสุดไอ้ความตื่นเต้นนั่นก็กัดจิตใจ Fifth is excitement. We always want things to come and stimulate us. Looking for excitement and stimulation. All these Europeans coming to Asia, wandering around looking for excitement and adventure, or people going to sporting events in order to get excited, the movies, filling our house with curious, strange, interesting things to stimulate us, reading novels to stimulate us. This is the fifth example, that of excitement. ทีนี้อันที่หกความหวังในอนาคตเป็นความหวังของความโง่เขลาเป็นตัณหาของความอยากที่โง่เขลามันก็หวังในอนาคตอย่างที่เรียกว่าสร้างวิมานในอากาศหวังจะสร้างวิมานในอากาศกันอยู่ด้วยกันทุกคนมีความหวังในอนาคตกัดหัวใจ The next example is hope for the future. People dreaming about the future, pinning their hopes on something in the future. What is called building castles in the sky. Everyone is building castles in the sky, dreaming of some wonderful cake that they're going to eat or whatever. This is the sixth example. ที่อันที่เจ็ดอาลัยอาวรณ์ในอดีตที่ล่วงมาแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่เป็นความรักอาลัยอาวรณ์ในอดีตตัดไม่ได้ตัดความอาลัยในอดีตไม่ได้นี่ก็กัดหัวใจ Next, seventh is longing after the past, a sense of missing something and longing for it, especially things that we have loved in the past. We usually can't help it. If we've loved something, we long for it. ต่อมาก็ความริษยาอย่างไม่มีเหตุผลเห็นเขาสวยกว่าก็ริษยาเห็นเขามีเงินมากกว่าก็ริษยาอย่างไม่มีเหตุผลนี่ก็กัดหัวใจคนนั้นมากที่สุดพูดถูกริษยายังไม่รู้มันก็กัดหัวใจคนที่ริษยานี่ความริษยานี่กัดหัวใจ Next is envy. Envy stabs and pierces us while the person we're envious of doesn't know a thing. One is feeling the envy is burning us up, and the other person isn't bothered in the least.
we see something that somebody else has or think that somebody else is better, more talented, and we get envious. It doesn't hurt them in the least, but it really burns us up. Envy. นี่ความหวงความไม่ให้ความหวงเอาไว้หวงมากก็ไม่ให้ในกรณีทั่วไปนี่ก็เรียกว่าความหวงไม่มีแก่ใจไม่มีจิตใจที่กว้างขวางมีจิตใจแคบกลัวจะถูกขอนี่ก็เรียกว่าความหวงก็กัดเหมือนกัน The next is jealousy, kind of possessiveness, having something and being jealous of it, not wanting to share it, being miserly, afraid that people will, ask for some of what we've got. A beggar might ask us for some money, or a friend might ask to share some food, or whatever. In general, we call this jealousy or possessiveness. อันสุดท้ายเป็นความหวงทางเพศในภาษาไทยเรียกว่าความหึงคือความหวงนั่นแหละแต่มันเป็นไปอย่างแรงมากเป็นไปในทางเพศมันฆ่ากันตายมากที่สุดเพราะความหึง The last example is another form of jealousy, but a very special and powerful one. The Thais have a special word for it, hung, which is to be jealous of something sexual, mainly one's sexual partner, one's husband, wife, lover, or whatever. It's a very strong kind of jealousy, sexual jealousy, sexual possessiveness. People often kill because of this one. ในชีวิตประจำวันที่นี่มันก็มีสิ่งที่จะกัดเอานี่10อย่างนี่กัดเอาในสวรรค์ชั้นไหนมันก็มี10อย่างนี่จะกัดเอาภาวะชนิดไหนมันก็มี10อย่างนี้ที่จะกัดเอาจึงถือว่ามีภพที่ไหนมันก็มีความทุกข์ที่นั่นแม้ภพชั้นสวรรค์เป็นชั้นสวรรค์มันก็ยังกัดเอาแม้อย่างมนุษย์ธรรมดามันก็กัดเอานี่ภาวะนี่ไม่ไหว In this world, in this existence, there are all 10 of these kind of things, and they bite us. Whenever one of them appears, they bite us. Even in heaven, you'll find all 10 of these. All of the heavens, even the highest heavens, have all 10 of them. Every kind of bhava, every existence without any exception, will have these 10 kinds of things. If there's existence, we just can't avoid these things. And every time they bite us. กระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทของเราได้มาถึงขั้นที่เรียกว่าภาวะเกิดมาจากอุปาทานมี attachment แล้วก็เกิดภาวะความรู้สึกว่าฉันเป็นอย่างนั้นฉันเป็นอย่างนี้ฉันเป็นอย่างนั้นจัดตัวเองให้เป็นอย่างนั้นจัดตัวเองให้เป็นอย่างนี้เป็นกามภพเป็นรูปภพเป็นอรูปภพเต็มขึ้นมาในใจเต็มขึ้นมาในใจเสร็จแล้วก็จะแสดงบทบาทออกมาที่ว่าเกิดความเกิดเป็นอย่างนั้นเกิดตามความที่มันตั้งใจที่มันต้องการมันก็เป็นความเกิดออกมาเป็นผู้อยู่ในกามภพผู้อยู่ในรูปภพผู้อยู่ในอรูปภพก็คือผู้เสวยความทุกข์ผู้เสวยความทุกข์ไม่มีอะไร And so this stream of dependent origination has taken us to bhava, to existence.
where we exist in one way or another. I am this, I am that, where we consider ourselves to be a man, a woman, a German, a Frenchman, an Australian, or whatever, where any kind of I am this, I am that, this is existence. And once there is existence, then there leads, the role is played to the hilt. Once there is existence, then there is the one, the person, who exists in that way. There's the different kinds of existence, and then there is the one who plays that role, who is born into that role and acts it out fully. The birth of this person, the role we must play, is called jati, or birth. This is the result of bhava. ทุกครั้งที่มีปฏิจจสมุปบาทหนึ่งวงหนึ่งเซอร์เคิลต้องมีภาวะและชาติทั้งนั้นวันมีกี่วงวันนึงมีกี่วงกี่สิบวงเดี๋ยวทางตาเดี๋ยวทางหูเดี๋ยวทางจมูกแต่ละอย่างนี้เกิดได้ทั้งนั้นในวันหนึ่งนี่เกิดได้นับไม่ถ้วนแต่เราไม่สังเกตถ้าจะกำหนดง่ายๆก็มีความทุกข์หรือมีความหม่นหมองใจครั้งหนึ่งก็เป็นปฏิจจสมุปบาทอย่างหนึ่งนี่คือภาวะแล้วก็ผลร้ายของมันคือทำให้เกิดความทุกข์ความหนักหรือกัดชีวิตเป็นชีวิตที่มันกัดเจ้าของเพราะมีตัวกูเป็นภาวะอย่างใดอย่างหนึ่งนี่สิ่งที่ไม่มองกันมองข้ามไปเสียหมดขอให้สนใจเป็นพิเศษต่อไปนี้ขอให้สนใจเป็นพิเศษคือภาวะ In every cycle of dependent origination, there is bhava and jati, birth. Every time this flow takes a spin, there is existence and birth. Whether it's dependent origination based on the eyes, or the ears, the nose, the tongue, the body, or the mind sense. Every cycle will include existence and birth. And once there is birth, there is the big fat ego, the ego playing this role or that. And that ego is heavy, that ego suffers. Whatever the form of existence, whatever sense experience it's based on, there appears this birth, the birth of the I am, the ego, playing its little act, getting into trouble. This is something that we must begin now to pay special attention to. We've been overlooking this for all our lives. We haven't been paying any attention to bhava and to this birth of ego. It's been going on and we've just ignored it. The time has now come to start paying attention to it, to understand it and find the way to get free of this aimless spinning around in circles of suffering. กระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทก็คือกระแสแห่งชีวิตนั่นเองขอให้พิจารณาอย่างยิ่งจนเห็นว่ากระแสแห่งชีวิตก็คือกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทก็คือกระแสแห่งชีวิตถ้าท่านเข้าใจเรื่องปฏิจจสมุปบาทท่านจะเห็นความจริงข้อนี้ชัดเจนแจ่มแจ้งถึงที่สุด 100%. The stream of dependent origination is the stream of life.
The stream of life is nothing other than the stream of dependent origination. If you see this fact, you should see this fact clearly, deeply, thoroughly, 100%, that there's no real difference between the stream of life and the stream of dependent origination. ในกรณีที่เป็น positive นะมีปัญหามากปัญหาลึกปัญหาน่ากลัวยิ่งกว่าในกรณีที่เป็น negative แต่ว่าเราก็ชอบเราบูชาเราหวังเราถนอมไอ้ positive หลงไหล positive ให้พรอย่างเป็น positive เป็นเรื่อยๆไปยิ่ง positive เท่าไหร่ไอ้กระแสปฏิจจสมุปบาทจะยิ่งลึกหรือเลวร้ายหรือกัดมากเท่านั้นอย่าหลง positive อย่าหลง negative เพราะมันเกิดปฏิจจสมุปบาทได้โดยเท่ากันนะ Positive things, the positive draws us into these cycles of dependent origination much more easily and powerfully than the negative. The positive tricks us much more quickly than the negative into dependent origination. Nonetheless, it's the positive that we're infatuated with. We worship the positive. When we give a blessing, we only bless positive things. May you be happy and beautiful. We never say, may you be sad and ugly. Our big concern is with the positive, although it's what tricks us into dependent origination most of all. Be careful, don't fall for the positive. Don't fall for the negative either. Don't let them suck you into the maelstrom of dependent origination. ต่อไปนี้เราก็จะดูที่กระแสของมันที่ไหลไป ที่หนึ่งก็มีอายตนะข้างในคือตาหูจมูกลิ้นกายใจข้างนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์อันนี้คืออายตนะที่มีอยู่ในร่างกายอันที่หนึ่งคืออายตนะ Okay, so now we'll look at the stream, this flow. It begins with what we call the ayatana, the senses. The eyes, the ears, the nose, tongue, body, and mind. These are within. They're part of the nervous system in our bodies. So the stream of dependent origination starts off with the ayatana, the senses. เมื่อใดอายตนะทำหน้าที่ทำงานเมื่อนั้นก็มีวิญญาณ consciousness ครบทั้ง6อายตนะอายตนะมี6วิญญาณก็มี6ก็มีวิญญาณมี consciousness ที่2 So when the 6 senses interact with their 6 objects, the form, sounds, odors, flavors, touches, and mental objects, then consciousness arises. There are 6 kinds of consciousness, one for each sense: eye consciousness, ear consciousness, and so on. พอมีวิญญาณก็ต้องมีผัสสะอายตนะทำหน้าที่เกิดวิญญาณทำงานร่วมกันมีผัสสะเป็นสิ่งที่3เรียกว่าผัสสะ So the next thing is phassa, contact. When the senses are functioning with their objects, that's the first thing. Then the second is the 6 kinds of consciousness. And then there are the 6 kinds of contact. เมื่อมีผัสสะแล้วมันก็หลีกไม่ได้ที่จะมีเวทนา
When there is contact, we can avoid that there will be feeling, vedana. มีเวทนาแล้วต้องเกิดสิ่งที่ห้าตัณหา When there is feeling, we meet up with the fifth thing, tanha, desire. มีตัณหาแล้วก็ช่วยไม่ได้มันต้องมีอุปาทานมีอุปาทาน When there is desire, we can't help ourselves. There will be upadana, attachment. มีอุปาทานแล้วช่วยไม่ได้จะมันต้องมีภาวะ And once there is attachment, we can't help it. There is bhava, existence. มันก็ต้องมีสิ่งที่แปดคือชาติภาวะให้เกิดชาติเกิดเป็นความหมายมั่นเป็นตัวเป็นตนว่าเป็นกูเป็นตนเป็นฉันตัวอย่างนี้เป็นชาติที่แปดนะ And now the eighth thing, once there is bhava, there happens jati, the birth of the role player, of the personality, the ego. มันก็ต้องมีความทุกข์ช่วยไม่ได้มีชาติชนิดไหนก็ต้องมีความทุกข์ตามแบบของชาตินั้น And last of all, once there is birth, ego birth, there's nothing to be done about it. There will be suffering. It's inevitable that once there is ego, there will be suffering. เกิดจากท้องแม่เกิดจากท้องมารดายังไม่มีปัญหาจนกว่าเราจะมีการเกิดทางวิญญาณเกิดจากอุปาทานความโง่นี่จึงจะมีปัญหานั่นคำว่าความเกิดที่มีปัญหานั่นคือเกิดทางวิญญาณ Physical birth out of our mother's wombs is no problem. We have no difficulties with being born physically. The problems don't start until there is spiritual birth. The birth that happens because of ignorance, that happens through attachment. When there is the spiritual birth, when the me is born, this is where the problems begin. ขอให้ดูกันอีกทีว่ามันมีอายตนะแล้วมันก็ให้เกิดวิญญาณมีวิญญาณแล้วมันให้เกิดผัสสะถ้าเกิดเวทนาแล้วเกิดตัณหาแล้วก็เกิดอุปาทานแล้วเกิดภพแล้วเกิดชาติแล้วเกิดทุกข์นี่เก้าสิ่งนี่ก็มี9อย่างหรือ9สิ่งนี่ชั้นแรกที่เราจะเห็นได้ง่ายๆในใครๆก็พอจะมองเห็นได้เลย9สิ่งก่อน9อย่างก่อน9อย่าง So let's run through these again. There are these senses, which includes their objects. Then there's sense consciousness, vijnana. Then the 6 kinds of contact. Once there's contact, there will be feeling. And we can't help it that there will be desire arising toward the feeling. And then the feeling, and then because of desire there is attachment. Through attachment there is then existence arises. And then there's birth, and then dukkha. So altogether there are 9 things. The ayatana, the senses, consciousness, feeling, desire, attachment. Wait. I missed contact. Then attachment is 6. Existence, birth, and dukkha is 9. So there are these 9 conditions. This is a simple, direct, immediate explanation of dependent origination in terms of these 9 conditions, these 9 factors. This is something that everyone here has the intelligence to understand because it can be clearly
directly observed in your own experience, even right now. Everyone here, once you understand the meaning of these 9 terms, will be able to see what is meant. So we begin by understanding this version or this explanation of dependent origination. แต่ในทางธรรมะเนี่ยเรานับเอาชาติเบิร์ธรวมกับทุกขะชาติกับทุกขะมารวมเป็นสิ่งเดียวเป็นเสียแทนที่จะเป็น9มันก็เหลือ8ถ้ามันถ้ามีชาติต้องมีทุกข์ถ้ามีทุกข์ก็เป็นชาติมันนับเป็นสิ่งเดียวกันเสียมันก็เหลือ8แยกออกไปเป็น9แต่ถ้านับไปดีนับอย่างธรรมะแต่ถ้ามันเหลือ8เอาชาติกับทุกขะรวมเป็นเสียเป็นสิ่งเดียวเพราะชาติก็คือตัวความทุกข์นั่นเอง However, in the Dhamma way of speaking, we include dukkha in birth. The two are inseparable. As soon as ego is born, there is dukkha. You can't just separate the two. Birth is painful. Birth is dukkha. But we mean the spiritual birth, not physical birth. So that leaves 8 things. In the Dhamma way of speaking, there are 8. Because as soon as there's birth, there's going to be trouble. It's the way things are. ทีนี้เราได้พูดกันข้างต้นแล้วว่ามันมี12เดี๋ยวนี้นับได้เพียง8เท่านั้นจะ12ขึ้นมาได้อย่างไรก็คือคนอยากรู้ที่ถามเกินขอบเขตนอกขอบเขตออกไปมันถามย้อนกลับไปข้างต้นว่าอายตนะมาจากอะไรก็ตอบว่าอายตนะมาจากนามรูป mind body นามรูปมาจากอะไรมาจากวิญญาณธาตุที่เขาเอามาปรุงเป็นวิญญาณสำหรับประจำอายตนะเรียกว่าวิญญาณวิญญาณมาจากอะไรมาจากสังขารอำนาจการปรุงแต่งของธรรมชาติสังขารการปรุงแต่งตามธรรมชาติมาจากอะไรมาจากอวิชชาอวิชชาเกิดสังขารอวิชชาเกิดสังขารสังขารให้เกิดวิญญาณวิญญาณให้เกิดนามรูปนี่อีก4อย่างนี่มันจึงมีอายตนะเอา4อย่างบวกเข้ากับ8ก็เป็น12อย่างค่อยกลับไปเป็นอายตนะมาจากนามรูปนามรูปมาจากวิญญาณวิญญาณมาจากสังขารสังขารมาจากอวิชชาแต่นี่มันสิ่งที่คนธรรมดามองไม่เห็นโดย common sense ไอ้8อันนี้เห็นได้ง่ายๆตามธรรมดาถ้าเพิ่มอีก4อย่างมันลึกลับมันต้องศึกษามันจึงมีเป็น12อย่างเมื่อเราศึกษากันโดยละเอียดทั้งอย่างที่มันลึกลับและที่มันเปิดเผย Now, at the beginning we mentioned that there were 12 conditions. 11. 12. There are 12 conditions. Now, some people, the 8 we've just mentioned are something easily observable by everyone who is willing to pay attention. But there are some who want to go even further, want to stretch the limits a bit. And they go and ask, well, where do the senses come from? Where do the senses come from? And the senses come from nama rupa, from the mind body. There aren't any senses unless there is the mind body. And then one asks, well, where does mind body come from? One could say the mind body depends on the conditioning, the concocting of the consciousness element. มาเป็นมาเอาวิญญาณธาตุตามธรรมชาติมาเป็นวิญญาณประจำอายตนะ So when the kind of general element of consciousness, which is kind of a potential, an inherent potential in things, when this is concocted or conditioned into consciousness of one specific sense, such as eye consciousness or ear consciousness.
So there's kind of this inherent potential of consciousness which is then conditioned into a specific active consciousness. And where does that consciousness come from? It comes from what we call sankhara, which here means the power of concocting. And last of all, one asks, well, where does that come from? The power of concocting arises due to ignorance. So, due to ignorance, there is the power of concocting. Due to this concocting, the consciousness element is concocted into specific consciousness of one of the senses. Due to that, there is the mind-body. Because of the mind-body, there are the senses. Because with the senses, there is contact, and so on. So we had the 8, and if we look even more deeply into it, there are these other 4. Ignorance, the power of concocting, the consciousness, and then mind, body. So the 4 plus the 8 makes 12. This is the more detailed and much more difficult way of seeing dependent origination. These early elements are incredibly subtle and difficult to investigate. 4 อย่างข้างต้นเราไม่ต้องรู้ก็ได้เพราะมันต้องศึกษามากแต่ว่า8 อย่างข้างปลายนี้ต้องรู้เพราะมันเห็นชัดเห็นได้ง่ายในชีวิตจริงๆไอ้4 อย่างนั้นไม่รู้ก็ได้มาตั้งแต่มีอายตนะแล้วก็มีวิญญาณมีผัสสะมีเวทนาตัณหานี่เป็นเรื่องจริงในชีวิตประจำวันไอ้4 อย่างนั้นเป็นความลับของธรรมชาติต้องศึกษาจึงจะรู้แต่อย่างไรก็ดีถ้าจะรู้ให้หมดต้องนับว่ามันเป็น12 อย่าง You don't really have to know the first 4. These first 4 are very deep secrets of life, which are quite hard to see. It's not necessary that you know these things, but it's absolutely necessary to know the latter 8, beginning with the senses, consciousness, contact, and so on. The latter part we must know because it's happening right here right now. This is our experience. Our life is made up of these 8 things. So it's necessary for us to investigate and understand them. This is something that all of us can do. To see the first 4 requires a very special investigation. We need to really train the mind, and we must look very deeply. So that is beyond the needs and the ability of many. But the latter 8 is something we all must investigate until we see it for ourselves in our experience. Nonetheless, altogether there are 12 conditions or 12 aspects of things arising in dependent origination. เอาละไหนๆเราจะพูดกันแล้วเราก็จะพูดให้หมดตามที่มีสอนไว้ในหลักพระพุทธศาสนาว่ามี12ขอตั้งใจฟังอีกทีว่าภาวะที่ปราศจากความรู้มันเป็นภาวะที่ปราศจากความรู้ไม่มันรู้ผิดรู้ผิดก็เรียกว่าปราศจากความรู้ภาวะที่ปราศจากความรู้นี่เรียกว่าอวิชชาใครเกิดอำนาจการปรุงแต่งเพราะมันโง่ถ้ามันไม่โง่มันไม่ปรุงแต่งมันไม่คิดปรุงแต่งเพราะมันโง่มันคิดปรุงแต่งมันเกิดอำนาจการปรุงแต่งคือสังขารว่าทีเดียวตลอดไม่ได้ว่าทีละอย่างง่ายกว่าภาวะที่ปราศจากความรู้ที่ถูกต้องเรียกว่าอวิชชามันให้มันเกิดอำนาจ
power อำนาจบ้าบออะไรทั้งหมดทางใจที่มันจะปรุงแต่งมันไม่ยอมหยุดมันจะปรุงแต่งอวิชชาเกิดสังขารสิ่งต่างๆ So let's consider the entire stream as it's taught in Buddhism that covers all 12 elements or conditions. It begins with the state of not knowing, the state or condition that is without correct knowledge. There might be knowledge, but the knowledge is incorrect, it's wrong, it's misunderstanding. So this is called avijja or ignorance. It all begins with the state of not knowing things as they really are. Due to this, there is then the power of concocting. The mind that is wise doesn't concoct. But when there's ignorance, the mind gets into concocting. So this, you can call it a kind of crazy, insane power of concocting, then is touched off due to ignorance. มันก็ไปเอาของที่มีอยู่ตามธรรมชาติแท้ๆมาปรุงขึ้นมาใหม่มาเป็นของที่ว่าจะมาผิดธรรมชาติเนี่ยมันจึงเอาวิญญาณธาตุของตามธรรมชาติวิญญาณที่เป็นเอลิเมนต์มาเป็นวิญญาณที่จะทำหน้าที่ทางอายตนะนี่สังขารทำให้เกิดวิญญาณสังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณ Then this power of concocting takes the natural consciousness element, that basic inherent element of consciousness, which is totally natural. The power of concocting takes this and cooks it up into a kind of unnatural consciousness, which is then reaching out or jumping out at the senses. The consciousness of eyes, of ears, it's not just this natural consciousness, but it's now been cooked up, stirred up, so that it's reaching out for the senses. This is the third condition. พอได้วิญญาณใหม่วิญญาณปรุงแต่งแล้วชนิดนี้มามันจึงสามารถมีสิ่งที่เรียกว่านามรูปะใจกับกายไอ้วิญญาณมันเป็นเหมือนกับคนขับแล้วก็มันไม่มาทำให้มันมาทำให้เราจะเป็นผู้ขับรถยนต์ซึ่งเป็นเหมือนกับรูปไอ้นามะเหมือนกับคนขับรถยนต์ไอ้รูปะเหมือนกับตัวรถยนต์มันต้องมีตัวคนขับมันจึงจะมีรถยนต์สมบูรณ์ได้เพราะมีวิญญาณจึงมีนามรูปเพราะมีวิญญาณจึงมีนามรูป Then because there is this consciousness, there is nama rupa, mind body. Mind body is like a car. Consciousness is like the driver. You've got a driver, well, it needs something to drive. So there's nama rupa. Nama is like the driver. Rupa is the actual material vehicle. This body is like the physical vehicle. And nama is the driver. A car is worthless without a driver, right? So to speak of a complete car, you need the driver too. So because of consciousness, then there arises nama rupa, the vehicle for action, for movement. เมื่อมันมีนามรูปะ mind body แล้วมันก็มีที่ตั้งของอายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกายใจคือระบบประสาทที่กายแล้วก็สำหรับจะส่งไปถึงใจเนี่ยเรียกว่าอายตนะมันมีที่ตั้งแล้วถ้าไม่มีนามรูปมันไม่มีที่ตั้งแห่งอายตนะมันมีนามรูปมันจึงมีที่ตั้งแห่งอายตนะตอนนี้มันจะมีการไปอีกการขับเคลื่อนนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีอายตนะ6 Then
the mind-body is the basis for the senses. Once there is this vehicle for movement, then it has these various tools, which are the senses. So as this process of concocting flows, then the senses are conditioned, concocted. So due to the mind-body, there are the senses. เพราะมันมีอายตนะในฐานะที่เป็น sense organ หรือ sense object ก็ตามมันมีอายตนะมันก็มีวิญญาณในชีวิตประจำวันมี consciousness ในชีวิตประจำวันเนี่ยอายตนะเนี่ยมันจะปรุงให้เกิดวิญญาณอย่างที่เราพูดกันมาแล้ว Once there are the senses, the ayatana, both as sense organs and sense objects, then this conditions the ordinary consciousness of everyday life. This ordinary consciousness of seeing, hearing, smelling, in everything in our ordinary lives, which we've already mentioned. This is conditioned. This then becomes fully functional due to the senses. ตามหลักธรรมะไอ้วิญญาณในชีวิตประจำวันชนิดนี้เอามานับรวมกันเข้าไว้ในผัสสะไม่เอ่ยชื่อถึงวิญญาณชนิดนี้ก็เอามานับรวมไว้ในผัสสะจึงพูดว่าอายตนะให้เกิดผัสสะเลยอายตนะให้เกิดผัสสะ Now, normally in this long version of dependent origination, we don't mention consciousness specifically right here. It's included in contact. Consciousness was already mentioned, so we don't want to repeat it. But it's actually included implicitly in contact. So usually it's said that due to the senses, there is contact, sense contact or sense experience. ทีนี้ก็เห็นง่ายนะผัสสะก็เกิดเวทนาเวทนาเกิดตัณหาตัณหาเกิดอุปาทานเกิดภพเกิดชาติถ้ามันโง่ที่ผัสสะมันโง่ที่ผัสสะแล้วมันโง่ตลอดสายถ้ามันฉลาดที่ผัสสะแล้วต่อไปนี้มันก็จะฉลาดตลอดสายถ้าโง่ก็มีทุกข์ไม่โง่คือฉลาดก็ไม่มีทุกข์นี่คือกระแสปฏิจจสมุปบาทในชีวิตประจำวันมีอยู่อย่างยิ่งมีอยู่จริงๆแต่คนมันไม่มองเห็นมันไม่สนใจจะดูขอให้สนใจเป็นพิเศษจะแก้ปัญหาชีวิตได้โดยประการทั้งปวง Now once there is contact, then further there arises feeling, desire, attachment, existence, and birth. And that birth is dukkha. If there is ignorance at contact, then the stream flows on through feeling into desire, attachment, existence, birth, which is dukkha. However, if contact is wise, if there's no ignorance conditioning contact, then there's just contact and none of the problems of desire, attachment, existence, and birth occur. This is going on. The ignorant form, at least, is going on over and over again in our ordinary lives. In one day, this cycle spins around who knows how many times. But nobody cares. Nobody pays any attention.
And so people are kept spinning around in dukkha. So it's time to stop and study this. It's our life. This is our life. If one wants to know oneself, wants to know one's own life, that means stopping now and actually studying how this dependent origination spins around in our lives. This is the only way there is to truly understand our situation and then solve our problems. เมื่อท่านเห็นว่ามันมีอยู่12อย่างนี้แล้วนี่ก็เห็นได้ง่ายเองเห็นได้เองว่าไอ้ลิงก์ที่มันต่อกันของสิ่งทั้ง12มันจะมีเพียง11สิ่งที่1ต่อกับสิ่งที่2สิ่งที่2ต่อกับสิ่งที่3สิ่งที่3ต่อกับสิ่งที่4ไอ้ลิงก์นี่มันจะมีเพียง11ตัวธรรมะแท้ๆมันมี12แล้วมันก็ปรุงกันมีลิงก์อันนี้ก็จะนับได้11ลิงก์แล้วก็12ริง You can see quite easily that once we see these 12 things or dhammas, these dhammas which are dependently originating, once we see these 12 dhammas, we'll see that between them there are 11 links. Between the first and second is one link. Between the second and third is another link. Between third and fourth is a further link, and so on. So there are 12 things linked by 11 linkages. บางคนอาจจะรู้สึกว่าคำอธิบายขนาดนี้เฟ้อหรือมากเกินไปไม่จำเป็นมันเฟ้อแต่มาเขายืนยันว่าไม่เฟ้อจำเป็นจะต้องเห็นชัดอย่างนี้เราจึงจะสามารถควบคุมกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทได้นั่นคือควบคุมภาวะได้ทุกชนิดจะควบคุมภาวะทุกชนิดได้ควบคุมกระแสปฏิจจสมุปบาททั้งกระแสได้เราจึงรู้หมดทั้งกระแสทั้งเซอร์เคิลเป็น12ส่วนนั้นมี11ลิงก์ Some of you might think that this explanation is excessive, too difficult, or too much. But we think that this is necessary, that there's nothing excessive about this, that this is the basic knowledge that we need if we're going to cope with the stream of dependent origination. If we don't understand what's been explained here, then there's no way that one can deal effectively with these cycles of dependent origination. The only way we can control existence, meaning if existence is out of control, it's just a lot of problems for us. But once we get existence under control, then it's no longer a source of pain and suffering for us. The only way we can do this is if we fully understand dependent origination, and so forth. And so this explanation is necessary. เป็นนั้นว่าท่านทั้งหลายได้มองเห็นแล้วชัดเจนแล้วว่าภาวะทั้ง3ภาวะมันอยู่ที่ตอนไหนแห่งกระแสปฏิจจสมุปบาทในชีวิตประจำวันทีนี้ก็เหลืออยู่แต่เราจะมีความรู้ควบคุมมันไว้ได้อย่างไรซึ่งเราจะพูดกันวันหลังเรื่องอานาปานสติว่าจะควบคุมกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทอย่างไรภาวะจึงจะไม่เกิดขึ้นเป็นปัญหาเราจะอยู่เหนือสิ่งที่เรียกว่าภาวะก็เป็น emancipation สูงสุดของชีวิตนี่รู้แล้วว่าภาวะมีอยู่ในกระแสปฏิจจสมุปบาทอย่างไรเหลืออยู่แต่ว่าเราจะศึกษาวิธีที่จะควบคุมมันอย่างไรแล้วเราก็จะพูดกันวันหลัง So now you know what the kinds of existence are, and you know how these existences are dependently originated.
the thing that remains is to understand how to study this deeply and then how to train ourselves so that we can control, so that we can manage this flow of dependent origination. So in a later talk, we'll talk about the mindfulness with breathing practice of meditation, which is our way of training so that we have the tools, the abilities to manage this dependent origination. ขอบอกกล่าวเป็นการล่วงหน้าไว้เสียด้วยเลยว่าในที่อื่นหรือแห่งอื่นเขาสอนหรือเขาอธิบายเรื่องปฏิจจสมุปบาทเป็นอย่างอื่นไม่เหมือนกับที่เรากำลังพูดอยู่นี้แล้วท่านก็เลือกเอาเองว่าอย่างไหนมันจะดับทุกข์ได้จะดับภพได้นั่นอันนั้นเลยถูกท่านเลือกเอาเองเพราะที่อื่นเขาจะสอนปฏิจจสมุปบาทอย่างอื่นในพม่าก็ดีในลังกาก็ดีมีคำอธิบายอย่างอื่นในเรื่องของปฏิจจสมุปบาทแต่ท่านก็ศึกษาดูเองว่าอันไหนอย่างไหนมันจะดับทุกข์หรือดับภพได้ก็หมดปัญหา Now we should warn you that in other places they explain dependent origination differently. So if you go and read some books on Buddhism, whether they're from Burma or Sri Lanka or Tibet or even most of the places in Bangkok, they'll explain it differently than we've done here. It's up to you to examine the different explanations and see which one will actually solve our problems, which way of understanding dependent origination can actually end suffering. Now, if you see that this explanation can actually do that, then it may not be necessary to go reading lots of books on this. But if you do come across other explanations, you'll need to find out for yourself which way can actually extinguish suffering. This isn't meant to be just some theory that we believe in or we argue about. It's meant solely to be a practical means to free us from dukkha. ขอขอบคุณท่านทั้งหลายอีกครั้งหนึ่งในการเป็นผู้ฟังที่ดี2 ชั่วโมงแล้วขอยุติการประชุม And once again we thank you very much for being very good listeners, for sitting for 2 hours and allowing us to do our duty. Thank you.